Hello viewers, sob ke Jisu morom salam mani ase. Akha ase sob manu bhal thakibo. Aji apni khan already thumbnail te dikha nishina notun update ekta loi kena ahi ase. Etu toh ama khan sob huni ase, Mokokchung District Jail pra non-local tinjon polai kena ase. Aro etu date 30 te jakale ase. To etu khan itya tak bisari ase. Etu pra Mokokchung police khan pra kun pra dikhile bi tai khan ke 50,000 dibo koi kena etu news toh phelai ase. To ami tai khan laga naam aro tai khan laga shakal toh apni khan ke screen te dikhabole mon ase. Tai khan laga naam toh ami koi dibo, aro tai khan laga naam toh ami pronunciation eman bhal nohobo pare, hoile bi apni khan tate ki likhi na ase etu sabi. Ekjon laga naam toh Habibullah Islam ase, aro ekjon laga naam toh Sukur Ali. Sukur Ali toh tai choita finger ase koi, aro six toes. Etu toh left right te kot te ase, etu najane. Hoile bi etu manu logot toh enaka identify kuribo paribo. Aro tin number laga naam toh Roshida Ali, Roshida Ali ase. Aro tai khan laga chuli katia bi ajikali kati dise koi. Etu pra etu manu khan tinjon toh dikhise koile apni khan police ke report dibo pare. Etu tai khan tinjon toh etu jakale Milak River tate kunuba mas dhuribole nodi te bera khan pra dikhise koi. Aro suspect tai khan forest te thaka toh Chongtia village laga forest phale tai khan thakibo, lukai kena thakibo koi kena etu suspect kuri ase. Ki jane, tate pra bi polai kena thakibo tai khan. Aro Tuensang te ahibo pare, Longkem, aro Kiphire, aro Mokokchung, Longleng, etu khan na osor te, nohoile bosti bosti osor te thaka te tai khan ahibole pare de. Etu karne ama khan public khan, Sangtam manu khan pra dikhile bi, aro Chang manu khan pra dikhile bi, aro Ao manu khan kunuba hunting ja, fishing ja khan pra dikhile bi, etu khan tinjon toh dhuri kena police logo hand over kuri dibi. Etu tinta culprit toh ki jane, police khan pra lagia toh jail te thaki kena polaise, hoile bi tai khan galti toh bishi dangor kuri kena thakibo pare de. Etu pra hi tai khan toh dhuri kena rakha hobo. Nohoile tai khan tinjon bi etu plan out kuri kena na, ketia polabo etu bishi plan kuri kena hi polai kena thakibo. Aro tai khan laga saisa toh bishi dangor ekta hoi kena jail te rakha hobo pare. Etu pra police khan pra bi etu khan bisari ase. To ama khan public khan kunuba dhurise koile ama khan toh ki kuri dibo? Police logo hand over kuri dibole etu lagai kam ase. Mara bi namara bi ama khan public khan pra toh dhurise koile toh phat police station kunuba jaga te thakise koile tate bi phone kuribo pare. Aro nohoile toh tai khan thing pra toh polabo naparibo. Tai khan gari nohoile toh kiba ekta te toh way out kuri kena polabo pare de. Assam te nohoile Dimapur etu khan jaise koile toh dhuribole tai khan naparibo. Etu pra etu ama khan bitor te Longleng, Tuensang, aro Kiphire, aro Mokokchung district tinta majot te tai khan thakibo. Gari jodi kunuba laga gari te etu khan tinjon aise koile sob manu pra report dibi. Aro bosti bosti te tai khan berai kena enaka dukh kuri kena nohoile kiba khabole mangi kena aise koile khilabi hoile bi dhuri kena rakhibi koi kena etu bi janai di ase de. To aji karne imane thakibo aro next video te aman sob log kuribo. Bye bye.